berekku. Bere ngadi jalo ho kapasu-pasu sian baga surya. Saya rumah tangga na denggam mai. Si PI daun nami tujulannya Arion. Asa gabe situ kamu nian di rumah tanggaon. Jala pasu-pasu na denggani di lehon Tuhan mai. Ape mah tu abaramu ho di simaju guru bereda. Adong bubuk kami ulah si kajang rabu. Aka don rupani si palas todi alayang ko nama masu-masu tu hatta dewa taro. Nama ngaleut pasu-pasu nakahotun pasu-pasui tu hatta dewa taro. Alayang ko hatta nami tombo pasu-pasu. Siat tulangmu. Nah. Tubuh main nas sanggar di dolok-dolok. Tubuh oma-oma di lodut-lodut. Saya tubuh anak muda. Namar sangat. Dohat barumu. Nama lo marsabduk. Matutu. Balitang apa kabe? Madakos si teruan. Ari udah kabe itu. Bere. Ngolo rapong umas paululuan. Matutu. Sadanai duruk. Habang doi si duruk. Songgot tu durame. Molo adok kamu membuat si bandam uruk. Adok manian si buan dame. Matutu. Saat sulu. Saat matu batean. Saat mah berek putar pasu-pasu dah nanggur rumah tangga. Saya di Batama nama ngaleho do nama kongkong. Malate. Sahuta ada doang baruku. Napa boron sian negeri si hotang. Ala di roja mi rodo nang ngopung na siak kuta. Pada di tikion. Rodo tulang na sian kajung balesahan. Oh, lo tulang. Ro siapa kabaru. Ala nido tadlumubi ro mang baruku na matua di son. Ima naga bebo na tulang au ay na baruku na manubon na boron amang boron na matua. Oh, lo tulang. Ala nido ban naro kami dia do ban pada tikion amang boron nami. Pasahaton akahatan nauli tadlumubi nang ulos parhidia pasu-pasu. Tu pahopunami apa ada di tikion. Pahopu asian molo betuk sonian non na boy terpasat tami kaupungmu. Dinaro siya po napasug nang siya pangarat do tarlumubi au sa diri ma di Pulau Batamon. Sido honon nami tuho soni do tuho sido honon nami tuho muna dua. Asa hau na matoras para saran di satua. Burjuma hamuna dua para toras. Tarlumubi ma nang marsima tua. Matutu. Asa jupang sinakak ni rohamuna. Tubulak lak tubu sikorong. Didolok ni purba tua. Tubuh anak kamu tubuh boru jala dongamu saur matua. Matutu. Marhite siani tak ulu balang galinggang jala galig. Asa tubuh dia mu anak pertah jala ulu balang. Borumu permas jala pareme. Matutu. Saha solu masa tu portea. Nunga saha di baik kamu jala kamu pasu-pasu pada donga sarepeon. Siap bakat jorei marhite pasu naposona. Alani marhite dari sedarion. Hok ma badan jalo munai. Hok mahamu satu na saur matua. Matutu. Asa ada kererang pihak di bonanionan. Badan munas jadi sirang. Todimu ma totong mati dong koman. Saha solu saha matu pangururan. Leleng mahamu mangolu jala di pasu-pasu Tuhan. Soli masih dohon nami. Marso pahami di jari-jari 10 pas 10 sada sama jujung nami. Di kami perkelang ngomong marga si bolon. Molo tungpe. Dan sopak partikir raja nami. Dia kaholongmu tu pahopomu terlumui bagas hatikyon. Neneng si pasatomu. Molo tungpe sebuah merdalan. Upas hatami tu ula-ula nami salhuna. Asa dohorong matong songon dan tutua. Dan sudah inna pudung nampai susakok balia. Dan sudah innahum nang peso terbaik geleng susah dia. Diselani raja nami molutung peso pemerdalan nona boy terperasa tami. Ulima rohani badamuna, ulima rohani parto demu. Hula-hula nami satu satu gijang satu tor. Sido bote mahami perkelong ngomong marga si bolon. Jadi tebak-tebak nih hatanya nami nakeng pasaton nami dutu bere nami. Sedih sana wali suri tulang muna pasaton ulos solong do ulos nas niroha. Iman apa lana pesan ni akatulang muna. Jadi terus sedang kamu godang na hubat sih.